importante la catena la catena stoppa stoppa fredda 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 ecco se questa volta la giusta la te morta il ceduzia chi? la catena io la la giusta vai simone mi pare spegni il coso là aspe vai spento se lo dico ancora più giù tira ancora più giù ah vediamo la guidatrice ah eccola era perché siete tutto voi c'è però non sai che sia tutta bianca eh niente ti vede tutta bianca ti vede tutta bianca cammina un po' cammina un po' aspetta aspetta